pouvais pas. Ahlan wa sahlan ya jama'a Zulfelawen, désolé, il y avait une petite coupure tout à l'heure, un problème technique, mais normalement donc là que je vous fais si tout va bien. Zulfelawen wa salam alaikum khawti wa tati, marhaba bikum, les lives d'Algérie Part, les Algérie Part sont de retour, toujours là. On s'excuse pour tout à l'heure, il y avait un problème technique. Ça, c'est comme ça, c'est la magie du direct. Marhaba bikum ya jama'a. Est-ce que ça m'a la bêche là que je vous fais أنا نستناو فيكم لي كومونتير تاعكم يقولوا لنا سي تو با بيان نورمالمون سا رول نورمالمون راكم تشوفوا فينا مرحبا بكم أي كاع ولاية الوطن الجالية الجزائرية كاع بلدان العالم de l'Amérique du Nord en passant par les États-Unis c'est l'Amérique du Nord de l'Amérique du Nord jusqu'où l'extrême Asie en passant par l'Europe مرحبا بكم اسكو راكو هنا يا جماعة باش نقدروا نبداو لو صون جاب ربي لاخونا حمزة راه يشتكي من الصون انا راني نشوف بلي الاخرين راهم يسمعوا فينا نورمال اون اتون جوست كلكو بتيت مينوت سي سوكسان خويا حسن زلفلاون مرحبا بكم اليوم انا منيو كبير وطويل غدوة عبد العزيز جراد راه رايح لبليده اونفان راهم سمعونا مسؤول جزائري خرج من البيرو تاعو راح يشوف الجزائريين والجزائريين كيفاش راهم عايشين مع الكورونا فيروس راهم يسمعونا بشويه يعني كاين شويه اسبوار دي فوا لازم نتشكوهم هكذاك بالبرا بالمسمار بلا شينيون حتى كيولوا يسمعونا هذه يا جماعه هذه هي الجيري لا غلب يا جماعه اللي ما يعيطش ما تسمعش معاه حتى لو كان ما تعيطش حتى واحد ما يسمع لك مرحبا بكم encore une fois, merci Souad si vous êtes là, désolé pour la petite coupure de tout à l'heure, si vous êtes tous d'accord on commence, comme Abdelaziz Jarrad, le Premier ministre, El Wazir Awel enfin ban, il a donné un signe de vie, Abdelaziz n'est pas malade, il n'est pas mort, il est là, Jarrad il existe bien, il est bel et bien Premier ministre, غدوة إن شاء الله راح لبليدة باش يتلاقى مع الجزائريين ويشوف لي زوبيتو تاع بليدة اللي كنا حنا نهضروا عليهم وبيصارمون اليوم كي سمعوا بلي لو بروميي مينيستر راهو جاي راهم جابوا لهم شويه ماتيريال وحسنوا لهم شويه الامور في بوفاليك وفي بليده نوتامون في فابور لو بياج دو بليده وفي فرانس فانون مي قبل نتكلموا على الجراد نتكلموا على ثانيك عبد العزيز الجراد il a fait une instruction bizarre اللي فيها قال لك اللي celui qui ne respecte pas le confinement sanitaire يضربوه بين شهرين حتى 6 شهور حبس نعم النظام الجزائري حتى اصحاب الكورونا فيروس حاب يرميهم في الحباس يخمم غير بالحباس امر غريب وعجيب في الجزائر امر عجيب وغريب دار اون انستركسيون بون الانستركسيون هذه فيها قال لك اللي يريسبكت با لو كونفينمون اللي راهو مريض ولا عنده كلكو ساندروم تاع لا غريب وما يحبش يدير لو ديبيستاج ولا ما يحبش يحكموه باش يروح يداوي روحو يرموه في الحبس سؤال بسيط يا خويا الجراد يا حكومه يا جزائريين يا حكومه الجزائر كي واحد مريض وتحطوه في الحبس راك تعقد في الامور راك تزيد الكارثه الصحيه تزيد لها زيد اون فا اغرافي لا بروباغاسيون دو فيروس يا جماعه سمعوا l'organisation mondiale de la santé il faut réduire le nombre des prisonniers la prison est un espace confiné où il y a la promiscuité où il y a le verre وين تتعبص بيناتهم وين لو فيروس va circuler plus rapidement il va aggraver la propagation du virus في بلادنا ce n'est pas le contraire يعني حتى انا يا جماعه الحكومه الجزائريه تخم غير بالحبس قال لك celui qui respecte pas le confinement sanitaire اضربوا avec une amende اضربوا بدي زاموند دير له دي بروسي لا ترفضوا ضمه في الحبس وزيد يمرض لك وكان مرضوا في الحباس نزيدوا الكارثه تولي كارثه واحده بيان سور لانستركسيون هذيك داروها داروا ثانيك بون ils ont parlé d'une amende تاع 2 ملايين 10 ملايين moi je suis d'accord le système des amendes me paraît totalement justifié faire des amendes oui complètement d'accord بصح باش ترمي الناس في الحباس tu es en train de au contraire tu es en train d'aggraver la propagation de la pandémie les prisons l'OMS l'Organisation mondiale de la santé et l'ONU l'Organisation des Nations Unies راهي تقول يا دول العالم نقصوا من الحبسيه راهو خطر صحي كبير الحباس علاه باسكو الحباس تلقاه 20 30 في صاله يطيح واحد مريض الكارديان هذاك بوك اللي يحلهم السيلوله ولا اللي يجيب لهم الماكله يا
vont le contaminer. كي يخرج من الحبس راح يشوف العائله تاعو il va contaminer العائله تاعو برا كي ياخذ الترونسبور ولا كي طوموبيلتو ولا يشوف يماه ولا باباه il va contaminer. Donc la prison est une source de contamination au Covid-19 au nouveau coronavirus. C'est une source de contamination. يا الحكومه الجزائريه لازم تخرجوا من التخمام تاعكم غير بالحباس. ما كاينش غير الحبس في الدنيا. ليش ما حجزوش ضربي في الحباس؟ وش تقول التعليمه تاع الجراد اللي خرجت اليوم قال لك اللي ما يحترمش يعني سيدان هو قالها على كل حال يفو دوني سيزار كي ابارتيان سيزار. قال جراد عبد العزيز البريمير مينيستر قال يا جماعه سي اون ريكيزيسيون معناتها الواحد كي يروحوا ليه ما يحبش يروح يدير ديبيستاج ولا نو ريسبكت با لو كونفينمون سانيتير ولا يرفوز دو سو كونفورمي او بريسكريبسيون سانيتير لو كان ما يقبلش انه يدير je sais pas si vous m'écoutez, normalement il n'y a pas de problème. Non, tout va bien, j'espère. Voilà, j'espère que tout va bien. Normalement tout va bien. Des fois j'ai des petites coupures chez moi, je sais pas pourquoi, si c'est des attaques. Comme on dérange beaucoup, الذباب الالكتروني هذا حتى الكورونا فيروس ما قدرلوش. ما عليناش. تقول لا ريكيزي واش تقول الانستركسيون تاع عبد العزيز جراد باللي مصالح الامن والمير ولا الطبيب المير لو كان رئيس البلديه يشوف بلي كاين مواطنين ماهمش يحترموا هذا لو كونفينمون سانيتير وما يقبلوش انهم يروحوا يديروا دي كونترول ميديكو وما يقبلوش انهم يديروا دي ديبيستاج يبعث لهم الطبيب يدير رابور ميديكال وبالرابور ميديكال هذاك لا بوليس ولا لا جاندارموري elle va intervenir وتحكم الانسان هذاك اللي راهو مريض ولا كي نا با ريسبكتي ولا كي نا با ريسبكتي لو كونفينمون يديوه يدوه العداله والعداله تضربوا افيك اون بروسي 2 ملايين 10 ملايين انا 2 ملايين 10 ملايين لو بروسي je suis d'accord je crois que toute personne qui respecte pas le confinement est une personne inconsciente راك دير لا في دي جون en danger اذا خرجت من الكونفينمون وما احترمتش لي بريكوسيون لي ميزور ديجيان لي ميزور سانيتير راك تعرض لخطر حياه الناس. انا تخلص ب 2 ملايين 10 ملايين راني متفق مع هذا القانون الجديد وهذه الانستركسيون جديده هذه التعليمه الجديده اللي دارتها الوزاره الاولى ولكن انه تحكم ناس تحطهم 2 شهرين ولا 6 اشهر الحبس هذا غباء وهذا خطر كبير ولازم يا جماعه الناس اللي تحكم في الجزائر لازم تخرج من عقليه الحباس. ما كاينش غير الحباس في الدنيا كانهم حبوا يديروا الجزائر هي اكبر حبس في العالم. كي تحط واحد مريض باسكو التعليمه واش تقول لك les services de sécurité ou la structure de santé concernée sont désormais tenus de saisir immédiatement le wali, même le wali, le maire, le wali ou le président de l'Assemblée populaire nation communale, le président de l'APC, territorialement compétent pour demander l'établissement d'une réquisition de la personne en cause. L'émetteur de la demande doit accompagner celle-ci d'un certificat médical ou d'un rapport médical dûment établi par le médecin traitant. Ça veut dire que le maire ou le wali ما يقدرش يبعث لا بوليس عند واحد لو كان ما عندوش لو رابور ميديكال. بصح هنا كاين تناقضات والله العظيم واحد التناقضات في تعليمات الحكومه الجزائريه ما عندهاش مشكل. علاه؟ يعني مشكل كبير. علاش؟ هذه التعليمه واش تقول؟ لا نوفيل انستركسيون قالت زعما toutes les personnes qui ont ou qui soient effectivement atteintes par le Covid-19 qui refusent de se conformer aux prescriptions médicales de dépistage ou là de confinement sanitaire. Toutes les personnes qui ont des signes d'atteinte ou là qui soient atteintes déjà par le Covid-19, maintenant les qui sont déjà contaminés par le coronavirus ou les qui ne sont pas encore contaminés mais ils ont des signes inquiétants à la grippe ou là ils sont bizarres ou là ils n'arrivent pas à respirer ou là ils ont quelques signes de المرض. S'ils ne respectent pas le confinement sanitaire ou là ما يحبوش يروحوا يديروا الديبيستاج ولا ما يروحوش يقعدوا يحوسوا على طبيب هنا الحكومه الوالي ولا المير واحد نقدروا نشكروا بهم على الوالي نشكروا بهم عند الوالي ولا عند البريزيدون دو بي سي يدير ريكيزيسيون لازم له رابور ميديكال بصح رابور ميديكال مين تجيبو لازم تحكم الانسان. انت كيف الانسان يقول لك راهو مريض يستعرف بلي راهو مريض باش دير له رابور ميديكال لازم تحكمه. هو قال لك لا قبل ما تحكمه لازم نتايا المير ولا الوالي يحط لو رابور ميديكال. تناقضات هذا التناقضات. نعم il faut le mettre en prison 2 à 6 mois. يا جماعه واحد اللي عنده الكوفيد 19 كورونا فيروس ما ترميش الحبس كترمي الحبس راح تزيد المرض
يزيد يتلاقى مع محبسيه والاخرين ومع لي غارديان ومع لو بيرسونيل تاع لادمينستراسيون بينيتونسيير. امر غير منطقي، يعني غير منطقي. ما كاش من هذه، ما عندها حتى معنى يا جماعه. ما كاش دوله في العالم راهي تقول حكموا الناس يعني كي سون كونتاميني، لا ما احترموش يعني القوانين تاع الصحه، لي جون كي سون كونتاميني سي نو ريسبكت با لي كونسين سانيتير، رفدوهم رموهم في الحبس. ما كاش ديجا كي تدير التريبيونال سي تاع ريسك، كي تدير لو تريبيونال قدام القاضي وين كاين ولا البوليسي اللي يديه قدام التريبيونال راح يمرض باسكو يحكموا يقيسوا يدلوا لي المنوط ويكركروا. الانسان هذا ما كاش بينه بين البوليسي وبين الانسان اللي مرض ما كاش ميترا. دونك il va être contaminé. Donc si tu arrêtes les cas contaminés et tu les mets en prison, tu vas aggraver réellement la propagation du coronavirus. دونك يا جماعه هادو لي ميزور ما نفهمش انا الحكومه الجزائريه كيفاش تخمم. علاش تخمم على الحبس؟ علاه دير ان كونفينمون بيان اورغانيزي. كاع دول العالم راهم يديروا ان كونفينمون بيان اورغانيزي سون ريكورير او بان دامبريزونمون. اسيدي ما نروحوش لدول العالم، والله ما نروحو لدول العالم، نقعدوا برك هنا ونالجيري وكابيلي برك. حنا حكينا لكم الصباح dans un article في Algérie Part, on a parlé d'un village au Kabylie, Aït Bouadda, qui est situé dans la commune d'Arzazga, de Tizi Ouzou. Aït Bouadda, c'est un petit village, d'ailleurs un système de surveillance où, contre de la pandémie du coronavirus, باش يحمي المواطنين والناس اللي يسكنوا dans ce village de la Kabylie. C'est un petit village, j'ai vraiment قدام عزازكا، يعني ماهمش دولة كبيرة ولا قرية صغيرة شحال بالك 2000 3000 4000 ساكن même pas. Je pense qu'ils sont même pas 1000 habitants. على كل حال نحيوا كاع les villageois والناس اللي يسكنوا في Aït Bouadda et tous les autres villageois de la Kabylie qui sont en train de s'organiser sans compter sur l'État algérien. ما راهمش يستناو، يعني فهموا بلي الحكومه هذه حكومه خروطو، حكومه لي بوقوطو، قال لك حنا ما نستناوهمش هذو مهابل ما نتبعوهمش. Ils se sont auto-organisés. Ça s'appelle l'auto-organisation citoyenne. وانا نحييهم. alors واش داروا في Aït Bouadda؟ Aït Bouadda encore une fois un village جاي في لا كومون دو عزازكا في تيزي وزو، داروا ان كوميتي دو فيلاج تاعهم، تفهموا، داروا اون سيلول دو في ولا اون سيلول دو كريز لوكال، داروا القوانين تاعهم هما تاع القريه. قال يا جماعه هامنيك اللي يخرج باش يروح يشري يقضي عندك من الوحده من 7 تاع الصباح للوحده تاع العشيه de 7h à 13h. autour du village داروا des postes de surveillance. c'est des barrages باش تخدم فيهم ni la police ni la gendarmerie. c'est des citoyens يلبسوا un gilet ولا une blouse avec des masques. eux-mêmes ils vont surveiller شكون يدخل الفيلاج شكون يخرج من الفيلاج. اللي يخرج من الفيلاج لازم له لوتوريزاسيون تاع الكوميتي دو فيلاج، قالوا وين راك رايح وعلاش راك تخرج. واللي يجي يدخل في الفيلاج ما عندوش الحق يدخل غير اذا عطاو له لوتوريزاسيون عند الكوميتي دو فيلاج pour éviter le moins de contact possible pour cette période de confinement. وهذا الفيلاج اللي جايبهم كابيلي نظموها بطريقه حضاريه بدون اي مشكل. واللي ما يحترمش القوانين تاع لا كوميونيتي، celui qui ne respecte pas les règles de la communauté du village، يا خويا تخرج تفوت الوحده تاع العشيه يحكموك عندك 2 ملايين. تروح تجوز على البوست دو سيرفيونس تاع الفيلاج وتكثر في الهضره وما تحترمش القوانين اللي دارتهم القريه عاد تخلص 2 ملايين. لا دوزيام فوا الغلطه الدوزيام tu vas être excommunié du village. Maintenant tu es obligé de quitter le village. La communauté du village ne te reconnaît pas, ne veut plus traiter avec toi. تكثر في الهضره يدوك عند لا بوليس وعند لا جندرميري. هايلك un village de la Kabylie qui arrive à s'organiser de manière civilisée. ما دخلوا الناس الحباس، ما داروهم 6 mois، ما داروهم 2 mois. Ce que un village en Kabylie peut le faire, quand même un État peut s'en inspirer. C'est quand même facile. Il suffit juste d'avoir la bonne organisation. هذا ما كان. قضية نظام، قضية communication، قضية sensibilisation، قضية تربية. الجزائري ماهوش خشين، الجزائري كي تروح ليه بالعقليه وتفهمه يفهمك راه انسان ما راهوش حيوان. الجزائري هذا باش خاطر زوج اشاك فوا تو لي بارل دو بريزون ما كاش منها هذه كاع. اي اونكور في Aït Bouadda داروها دون دوطر فيلاج يا جماعه سون تران سورغانيزي.
mais depuis que j'ai fait cet article, les villages sont en Kabylie, voilà ce qu'ils sont en train de faire. Il y a une coordination de villages qui est en train de s'organiser dans les villages de Tizi Ouzou et de Bjaya pour désinfecter les rues, faire le confinement, diriger la vie sociale. Organiser les horaires تاع les courses, organiser les magasins, شكون لازم يحل شكون ما لازمش يحل, les boulangeries, l'alimentation générale, داروا un comité de suivi, داروا une cellule de veille. اي تبغوا عندنا un village en Kabylie, داروا une cellule de veille تخرج وتشوف شكون راهو يحل شكون راهو يخدم شكون ماهوش يخدم, les postes de surveillance. يا جماعه هاوليك مثال que tous les Algériens doivent s'en inspirer. Il faut revenir à l'auto-organisation. Il faut revenir à notre culture ancestrale. Nous sommes un peuple civilisé. Nous, on n'est pas nés dans les poubelles. عندنا تاريخ, عندنا ثقافة, عندنا تربية, عندنا ماضي, on a un passé. Il faut revenir à ces valeurs-là, les valeurs de solidarité, les valeurs d'union, le travail en communauté, dans la concertation. Voilà, un village, le comité de village de Aït Bouadda, يقدر يخمم خير من وزير الاول ولا وزير الداخليه اللي مازال ما شفناهش كاع. هذا وزير الداخليه بالجود هذا. اين هو وزير الداخليه؟ لا حياه لمن تنادي. ما شفناش ميم با وزير الداخليه. في كاع دول العالم وزير الداخليه هو اللي يتكلم، هو اللي يورغانيزي، هو اللي يروح للتيران، هو اللي يحكم في لابوليس، هو اللي يهضر مع لي سيرفيس سيكوريتي. حنا ما شفناهش كاع وزير الداخليه هذا. ما هي هل ترى مرض حكم الكورونا فيروس؟ On nous dit qu'il y a 3 membres du gouvernement qui sont atteints, qui ont été contaminés. On nous dit qu'il n'y a aucune communication, le culte du secret, mais que l'État algérien s'inspire de ses citoyens en Kabylie qui s'organisent sereinement, de manière calme. Bidon des sons, des gars, sans rien du tout. Donc, c'est l'instruction. Les Darhadim Abdelaziz Jarrad, dans l'esprit, je sais, dans l'intention, elle est louable. معناتها اللي القانون يعاقب الناس اللي ما يحترموش الحجز الطبي. Ceux qui ne respectent pas le confinement sanitaire seront punis. Je suis d'accord. Des amendes مزوج ملايين 10 ملايين, je suis tout à fait d'accord. بصح انك ترفدوا وتحطوا في الحبس هذا ما فيهاش معنى. راك تزيد كارثه صحيه جديده. ماذا بينا يا جماعه ما شاء الله عبد العزيز الجرادي سمع لنا كيما سمع لنا رايح البليده الحمد لله. صافي 3 semaines depuis le premier cas من Liban depuis le 26 février, un mois et pas plus d'un mois. انا داخلين في 1 mois et 10 jours باش هذا وين فاقوا باللي il faut aller sur le terrain et parler à la région de Blida. راح نحكوا على الشيء هذا في نقطه جايه جديده. حبيت نولي برك يا جماعه النقطه اللي درناها عليها البارح في ليميسيون كا سوسيتي بوكو دو بوليميك. البارح تكلمنا على لا ولايه دو مستغانم واش صرا في مستغانم. حبينا نصحوا بعض المعلومات اللي هضرناهم البارح على جال مستغانم. في مستغانم يا جماعه هضرنا على لو فارماسيان qui a été obligé qui a été contaminé et qui est mort البارح على 3 تاع الصباح. جبنا كاع المعلومات, غلطنا برك في واحد المعلومه. على كل حال واش راح نقول لكم اليوم راح يزيد يخوفكم اكثر. حنا قلنا باللي البارح بلي بالقاسم قدور بن شريف il est pharmacien, il est de Mostaganem, il est bel et bien mort du coronavirus. مات نهار السبت على 3 تاع الصباح في لوبيتال شي كيفارا تاع مستغانم. الله يرحمه ويوسع عليه الخير. معلومه برك ما كانش في لي زاندالوز, ما كانش في الحج. il n'a pas fait l'objet de confinement في لي زاندالوز وما هربش في لي زاندالوز. وعلاش؟ باسكو هو دخل بالطياره ما دخلش بالبابور. هو دخل خونا بالقاسم الله يرحمه ويوسع عليه الخير, دخل لو 13 مارس بالطياره من اليكون من وهران من اليكون لوهران. وتما في الايروبور تاع وهران ما داروا لهم ني كونفينمون, ما حوسوا عليهم, ما سقسوا عليهم. ان افيون دو بلو دو 200 بيرسون بريسك 300 بيرسون اللي كان منهم الاخ بالقاسم قدور بن شريف qui a été contaminé, qui était malade, mais certainement donc il a chopé le coronavirus في Alicante en Espagne. جاو داخلين normal, aucun service de la santé ou la service public ne leur a demandé de se confiner. Le 13 mars 300 عبد جاو من طياره من اليكونت لوهران افيون دار الجيري, دخلوا معاهم واحد مريض بالقاسم. certainement il y a d'autres personnes qui ont été contaminées. c'est maintenant une chose sûre parce que l'un des contaminés il est mort الله يرحمه الاخ بالقاسم قدور بن شريف le pharmacien de Mostaganem. donc الطياره il y a eu déjà certainement beaucoup de cas contaminés. La question qui se pose ما داروش le confinement, c'est encore plus grave que واحد حطوه يهرب. هادو 300 ما داروهمش كاع le confinement. هذه الاولى.
Deuxièmement, les autorités du ministère de la Santé ما حوزوش عليهم. انتوما عندكم طيارة دخلت يا جماعة دخلت من عند أليكانت. Normalement, la moindre des choses, vous leur faites le confinement. L'Espagne est l'un des pays les plus touchés depuis le début du mois de mars. Le 13 mars, déjà, l'Espagne, il y avait énormément de personnes contaminées. L'épidémie était déjà installée en Espagne. ما حوزتوش عليهم غلطة كبيرة. ثانيا دوكا مات واحد فيهم. عليكم les autorités du ministère de la Santé يتصلوا بإير Algérie ويجيبوا la liste de toutes les personnes qui étaient dans cet avion avec ce monsieur باش يروحوا يحوسوا عليه ويجيبوهم ويديروا لهم les dépistages en état d'urgence ويحطوهم en situation de confinement. هذه c'est la moindre des choses. ثانيا نصلحوا واحد المغلوطة نفهموا برك واش صرا مع أخ بالقاسم باسكو جبنا كاع المعلومات. البارحة غلطنا شوية في بعض المعلومات ويسمحوا لنا العائلة تاعو. حنا الهدف تاعنا ماشي نهجموا عليه، حنا الهدف تاعنا أنه نحموا الصحة تاع الجزائريين باسكو واش صرا في مستغانم سي ان درام، سي اون فيريتابل كاتاستروف. دايوغ جوسكا مانتنون la famille تاعو la famille du pharmacien de مستغانم ils ont été confinés قالوا لهم قعدوا في ديرانكم aucun dépistage. يعني من البارح لليوم ما داروا لهمش كاع ان ديبيستاج alors c'est sa famille ماشي l'entourage. C'est pas des cas contacts, c'est des cas pratiquement contaminés. Parce c'est très facile, où le virus il est très contagieux, il est beaucoup plus facile de contaminer ses proches et ses membres de sa famille que l'entourage terre. Tu traînes le 13 mars, le lendemain, راح يخدم في la pharmacie تاعو اللي جايه في الكارتي تاع العرصة في مستغانم. Les deux autres pharmacies اللي حكينا عليهم في غيزانفيل وغود بالحسن هو شريك فيهم. Il n'est pas propriétaire à 100%, il est uniquement associé pour corriger cette information encore. Même بعد خدم une journée ou jusqu'à 2 jours, il n'a pas travaillé plus de 3 jours, en tout cas la pharmacie تاعو. Même بعد il se sentait pas bien, il s'est confiné في الدار. وهنايا كي s'est confiné في الدار يعني الحالة تاعو زادت تدهورت. Son état de santé s'est encore aggravé après avoir travaillé 3 jours au sein de sa pharmacie. Encore une fois 3 jours dans la pharmacie تاعو. جاو ليه دي ميدسان للدار. المشكل انه يا جماعه احنا اتصلنا مع الطاقم الطبي تاع المستشفى تاع مستغانم تاع شي جيفارا اللي راحوا ليه في الدار باسكو هو معروف الله يرحمه بالقاسم قدور بن شريف بارمي لي نوتا بارمي لي جون لي بلو كوني تما في مستغانم وكان عندهم بروجي باش يدير كلينيك بريفي معروف وكان انسان محترم. ولكن لا غالب il est tombé malade du coronavirus جابوه من اسبانيا مات الله يرحمه. Peut-être qu'il aurait dû être en confinement pendant 14 jours, peut-être qu'il aurait pas dû sortir. Oui, c'est des questions qu'on se pose. حنا كي نقولوها العائله تاعو ما لازمش يحسوا بلا نحبوا نتجرحوهم. حنا همنا نسلكوا الجزائريين باسكو في مستغانم كاين اكثر من 162 الف نسمه ماناش حابين تصرى كارثه علميه كبيره، كارثه صحيه كبيره. الانسان دونك ما قعدش الكونفينمون مع الاول. الغلطه دابور لا ريسبونسابيلتي مقسومه على زوج. المسؤوليه الاولى هي على الدوله الجزائريه. نتوما جاتكم طياره من اليكانت تهبط في وهران على بالكم بلي ليسبان سي ان بي hyper contaminé. Pourquoi vous n'avez pas fait le confinement? Le confinement le problème qui se pose il est le suivant. L'Algérie n'a commencé à pratiquer le confinement des personnes qui sont rapatriées de l'étranger jusqu'au 18 mars. يعني من 12 مارس و 18 مارس كاع الطيارات والناس اللي دخلوا من الخارج ما داروش دو كونفينمون. Ils n'ont pas été contrôlés. Donc هادو كاع سي دي كا سوسبي بوتونسيال. سي دي كا سوسبي بوتونسيال. حنا واش انا نقولوا يا جماعه على بليز كل جزائري يدخل من الخارج اما يروح يديبيستي اما يدير لو كونفينمون باش يحمي صحه الجزائريين صحه العائله تاعو ويحمي الصحه تاع كاع الحي تاعو كاع المجتمع اللي عايش معاه. هاي خطوره كبيره. الغلطه الاولى السلطات الجزائريه. Il fallait faire le confinement notamment des gens qui viennent d'Espagne et d'Italie. À la mi-mars, les 2 premières semaines du mois de mars, l'Italie et l'Espagne étaient déjà ravagés par la contamination du coronavirus. المسؤوليه الثانيه انه الانسان هذا الله يرحمه كان نورمالمون يقعد كونفينمون ما يروحش يخدم. شاف روحو جا من اسبانيا وهو راهو فارماسيان انسان قاري نورمالمون كان هو وحده يفهم روحو ويقعد في الدار. على بالو باللي جا من اسبانيا وبلادنا ما عندهاش ان سيستيم دو سونتي il aurait dû rester là-bas. Malheureusement يا جماعه ce protocole n'a pas été respecté. Il a été en contact donc مع beaucoup de personnes في la pharmacie تاعو. من بعد كي حطوه في الدار il est resté 3 jours à la maison. جاو ليه دي ميدسان
من لوبيتال تاع موستاغانم pour lui rendre visite باش يهضروا معاه pour l'examiner. كي جاو سون موان دو بروتيكسيون، راهي وحده كبيره. كيفاش لوبيتال دو موستاغانم يبعث دي ميدسان، وحنا تكلمنا مع كلكو ميدسان اللي كانوا داخل في لوبيتال واللي راحوا شافوا خونا لو فارماسيون الله يرحمه كيفاش يا جماعه جا بعثتوهم سون موان دو بروتيكسيون. مالوروزمون مسكين il a été le mardi dernier, le mardi تاع السمان هذه ثلاثه اللي فاتت il est tombé gravement malade، حكمته une crise respiratoire، داوه لي زورجونس تاع لوبيتال تاع موستاغانم، داروه سو ريسبيراتور ارتيفيسيال. دوبوي ماردي حتى بالجامعه هو يقاتل ويضارب كونت لا مالادي، ما قدرش ما سلكش الله يرحمه. لا مالادي لو كوفيد 19 était beaucoup plus fort et il est tombé malade, il est mort, il est décédé نهار السبت بالثلاثه تاع الصباح، الله يرحمه ويوسع عليه الخير. هذا وقال حكايه تاع موستاغانم elle prouve quoi؟ باللي les grandes erreurs c'était de confiner toutes les personnes qui viennent à l'étranger. وقالتها l'Organisation mondiale de la santé. Elle a dit à tous les pays, notamment les pays africains, يا جماعه vous n'avez pas de système de santé efficace. قال اللي يجيكم من الدول وين كاين لو ريسك وين كاين المرض pratiquez le confinement. Vous n'avez pas aucune autre solution que le confinement. La deuxième solution انا نهضروا عليها اليوم يا جماعه موضوع مهم وماذا بينا الحكومه الجزائريه ما يحب تهضر عليه والو، هو موضوع لو ديبيستاج. Le dépistage, l'OMS, le 16 mars 2020, le 16 mars هذا قالت il faut dépister au maximum toutes les populations risques باش تعرفوا شكون هما اللي مرض وتحطوهم à l'isolement وتحطوهم في الكونفينمون sans perdre du temps. Malheureusement le 16 mars حنا le premier cas en Algérie يا جماعه il est le 26 février بدا في الولايات بليده. من 26 février حتى اليوم شحال رانا pratiquement le on est combien aujourd'hui? On est le dimanche 29 mars. Combien on a dépisté? L'Algérie, pays des milliards, pays des pétrodollars, elle a dépisté combien? Elle a dépisté يا جماعة 3000 échantillons suspects. دولة كاملة بالملايير تاعها. حنا البودجي تاع المينيستير de la santé تاعنا في 2020 فات 4 milliards d'euros. Plus de 4 milliards d'euros وعندنا laboratoire واحد il a dépisté uniquement 3000 échantillons suspects. هذه من 26 février حتى اليوم رانا شحال le 29 mars. رانا داخلين في 29 mars. On est plus exact, on est le 29 mars. 3000. حنا كنا جماعة من الأول dépendre d'un seul laboratoire qui est le laboratoire de l'Institut Pasteur, ce n'est pas normal. Ouvrez de nouveaux laboratoires, prenez des kits de dépistage, تفاهموا مع des laboratoires privés, جيبوا des laboratoires étrangers, utilisez le laboratoire de l'armée. Où est l'armée? ودور نتكلموا على l'armée والمشكل اللي صار مع l'armée لا ديليغاسيون شينواز. ما نسيناش لو بوان هذا، انا جبنا لكم معلومات حتى واحد ما حاب يسمع عنا. حتى اليوم لو 29 l'Institut Pasteur دار ان ابل دوفر في لاباج فيسبوك تاعو، قال يا جماعه tous les laboratoires privés qui ont la capacité, qui ont un laboratoire équipé, يتصلوا بنا ونعطوا لهم les réactifs, c'est-à-dire les équipements, la méthode nécessaire pour dépister وتعاونونا في dépistage تاع الكورونا. شهر من بعد un mois après, un mois et 10 jours, pratiquement un mois 26 février, un mois et 3 jours, un mois de manque de réactivité, un mois de manque de communication, un mois de lenteur. On a perdu un mois pour rien. Alors يا جماعة dès le départ لازم منا من الأول كان علينا من الأول أنه نديروا الديبيستاج rapidement et on passe au confinement rapidement. La Tunisie ياك سي ان بوتي ما نروحوش نقارنوا روحنا مع الدول الكبيره. لا كوري دو سود راهم يديروا براتيكمون 25 راهم لحقوا 20000 تيست بار جور، ولا l'Allemagne لا لحقات 500000 تيست بار دو ديبيستاج بار سيمين. ما نقارنوش مع الدول العظمى الكبيره، نقارنوا روحنا مع تونس. تونس صغيره، تونس ياك بلاد صغيره 10 ملايين الناس ما عندهم بترول، ما عندهم غاز. البودجي دو مينيستير هما كاع اون فايت مساكن، ils ont une crise économique. حنا le budget du ministère de la santé algérien de 4 milliards de dollars, c'est l'équivalent pratiquement de tout le budget du gouvernement tunisien. والله العظيم غير c'est l'équivalent de tout le budget du gouvernement tunisien. La Tunisie واش دارت اليوم؟ Ils se sont équipés les 2 dernières semaines, بداو يخدموا
قعدوا غير يخدموا، ما قعدوش ساكتين، ما قعدوش راقدين على الخايد تاعهم. ils faisaient pas la sieste كيما لي ديريجون تاعنا. داروا ان بارتناريا مع 7 لابوراتوار. واليوم لا تونيزي après 2 semaines de travail elle a une capacité de dépistage تاع 10 000 échantillons. 10 000 échantillons يعني في السمانه يقدروا يديروا 5 000 analyses. Pendant 2 semaines يقدروا يديروا 10 000 analyses. وداروا 7 لابوراتوار. ils ont même un laboratoire militaire اللي راح يخدموا به واللي راح يستعملوه pour améliorer la prise en charge et la prise en charge des cas contaminés et pour améliorer la lutte des cas et pour améliorer la lutte contre le coronavirus. C'est la Tunisie qui vient de le faire. Et la Tunisie, encore une fois, ce n'est pas une puissance économique, ni la Corée du Sud, etc. السلطات التونسية ما قعدوش راقدين. Alors qu'en Tunisie, il y a beaucoup moins de morts. En Tunisie, il y a combien? Pour le moment, il n'y a que 6 morts. Il y a à peine 200 cas confirmés. On a 31 morts et plus de 500 cas confirmés. Rien qu'à Blida, on a pratiquement 300 cas confirmés. 277, mais d'ici demain, il y en aura beaucoup plus de 300. Et encore une fois, l'Arqam الجزائرية أرقام غير حقيقية، أرقام سياسية، parce que ما عندناش les capacités de dépistage وعندنا un seul laboratoire. On a pendant un mois ضيعنا وقت كبير. وزارة الصحة قاعدة تمسخر بالجزائريين. مع الأول قالوا لنا نحلوا لكم لابوراتوار تاع وهران، وراه لابوراتوار تاع وهران. هاو مستغانم à côté de chez vous. Il y a toute une famille, quelqu'un est mort à Mostaganem. Toute une famille a été contaminée. Ils sont confinés. وعلى ما تروحوش vous les dépister. ياك وهران c'est à côté de Mostaganem de 80 km. وين راه اللابوراتوار هذاك qui est prêt. وعلاش هادو الوعود الكاذبة؟ دي فوز انونس خراطين وزاره الكذب. في قسطنطين قال لك رانا حلينا لابوراتوار تاع الكورونا فيروس تاع لابوراتوار داناليز تاع l'Institut Pasteur. وراهم les images. Combien de tests de dépistage ont été accomplis là-bas? Combien d'analyses d'échantillons elles ont été accomplies là-bas? Combien? Aucun chiffre. زادوا داروا لنا نوتخ انونس قال لك في ورقله عندنا لابوراتوار جديد تاع l'Institut Pasteur. شحال لا كاباسيتي تاعو؟ شحال لا كاباسيتي تاعو يا جماعه؟ شحال؟ وراهم الارقام كذب في كذب. ما زلنا من ديبي دو لا كريز في لا كاباسيتي ب 60 70 تيست بار جور. وبهادو لي لابوراتوار اللي حلوهم حبوا يطلعوا 100 بار جور. سكي انورمال. Ce qui est anormal, il y a un manque de préparation, un manque d'anticipation, un amateurisme, vraiment un amateurisme exagéré et dangereux. هنا نتلاعبوا بحياة الجزائريين. حنا نقولوا لكم يا جماعة ما نضيعوش وقت. رانا من 26 فيفري وحنا رانا نعيطوا. ردوا بالكم. وزارة الصحة، نورمالمون راك وزير، دير une cellule de crise, une cellule de veille, tu fais une stratégie, tu anticipes. تحاول تفهم وين رانا رايحين. دوطون بلوس كيا جماعه رانا منا 2 سيمين اون اورا ان بيك. لي 2 سيمين باسكو هادو اللي دخلوا من الخارج وهادو اللي مرضوا دوكا وهادو لي 360 و لي 501 لي 511 cas qu'on a recensés officiellement entre guillemets. Et encore une fois les chiffres officiels c'est des faux chiffres. Ils vont avoir des symptômes graves d'ici 15 jours pour une partie d'entre eux. Ou les cas qu'ils ont contaminés راح يبداو يبانوا. Donc on va être préparé au pire من les 15 prochains jours. لحد الآن ما داروا والو. شهر يضيعوا وقت. يعني حتى ال 29 مارس باش داروا ان ابل نروحوا نخدموا على لابوراتوار بريفي. علاش l'Institut Pasteur تاع الجي ما دارهاش لا بروميير سيمين دو مارس؟ وعلاش ما دارهاش لا دوزيام سيمين دو مارس؟ ياك l'Organisation mondiale de la santé قالت لكم le 16 مارس faites le dépistage massif. وحنا قلنا لكم بلي كانت عندنا ارقام راهم يقولوا باللي خلاص بدات الحكايه لو كورونا فيروس va se développer en Afrique. Et l'Algérie a été le premier pays touché en Afrique depuis la première semaine de mars. وعلاش ما درتوش ان اكور؟ وعلاش ما درتوش ان ابل au laboratoire privé؟ هذه الاولى. ليكي دو ديبيستاج قلنا لكم البارح باللي on peut les fabriquer en Algérie. Il aurait fallu faire des partenariats avec des startups européennes, faire parler les jeunes Algériens, lancer un appel à compétences. Est-ce qu'on peut fabriquer de l'équipe de dépistage ou là. في Dakar, ils ont fabriqué. À Dakar, معلومة مهمة يا جماعة.
بإعلان رسمي من عند المنظمة العالمية للصحة. وش تقول؟ المنظمة العالمية في الصحة في في شهر فيفري قالت بلي en Afrique il n'y a que 2 laboratoires qui peuvent analyser les échantillons dans les cas suspects du coronavirus. Un laboratoire en Afrique du Sud et un laboratoire fait Dakar. En février, l'Algérie n'avait pas de laboratoire, c'est-à-dire la grande Algérie. L'Algérie qui a financé durant les années 70 la libération des pays africains. L'Algérie durant les années 70 quand elle hébergeait ou quand توكل وتشرف les révolutionnaires africains. نروحوا نشوفوا Alger la Mecque des révolutionnaires. ولات هي ثاني في افريقيا ولات من الدول المشي متطوره والمتخلفه. Puisque في شهر février il fallait que l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, تجي تعاوننا وتعلمنا كيفاش on peut dépister le nouveau virus. Les 2 laboratoires qui avaient des équipements nécessaires pour l'analyse des échantillons suspects, ils étaient à Dakar, ils étaient en Afrique du Sud. Puis Dakar, ils ont commencé rapidement à travailler sur la création d'un nouveau kit de dépistage. Parce que les Sénégalais ferment, les kits de dépistage seront en rupture de stock. Il y aura une pénurie mondiale. الوزارة السنغالية تاع الصحة دارت يا جماعة دراسات ودارت des études وفهمت باللي الكورونا فيروس va provoquer des pénuries de produits pharmaceutiques. الحكومة السنغالية دارت ان بارتناريا مع واحد الشركة انجليزية اللي كانت خدمت معاها ديجا زمان في ليبيديمي تاع ليبولا وخدموا راهم دوكا طوروا ان كي دو ديبيستاج لوكال. حنا الجزائريين ما درنا والو، مازال غير نحوسوا كيفاش نشوفوا ليترونجي كومون امبورتي ليترونجي. يعني ما عندناش عقل، ما نعرفوش نخمو، حنا نعرفوا غير نصرفوا. حكومه تاع ناس ما عندهمش حكومه اغبياء، ما عندناش ادمغه. هذه اليوم ضيعنا شهر. الشهر هذا اللي ضيعنا فيه واش صرا ثاني؟ سي كو او ليو de faire le dépistage, on a beaucoup tardé, la pandémie, l'épidémie s'est beaucoup développée, on n'a pas fait le confinement, alors qu'on aurait dû rentrer dans le confinement dès la mi-mois de mars. غير دخلنا في الموis de mars le moment de ندخلوا في الكونفينمون. حنا كنا نقولوها ولي سبيسياليست كانوا يقولها، لي سبيسياليست كانوا يقول دونك راك تحت 50 مور. Les spécialistes كانوا يقولوا باللي les épidémiologistes les plus respectés dans le monde, notamment de l'Organisation mondiale de la santé, كانوا يقولوا يا جماعة إذا عندكم moins chaque pays اللي عنده moins de 50 morts يبدأ في الconfinement rapidement. L'Afrique du Sud, elle a que 2 morts, elle a commencé le confinement. L'Afrique du Sud, elle a commencé le confinement bien avant nous, ou le confinement général. Ils n'ont pas entendu. Daoula Ifriqiya, Madagascar, ils ont fait le confinement dans toute la capitale. Antananarive, la capitale du Madagascar, que peut-être les Algériens connaissent, un pays qui dans l'océan Indien, une île, ils ont commencé le confinement. La Tunisie, beaucoup moins touchée que l'Algérie, ils ont commencé le confinement et les dispositifs de prévention. Ou la Tunisie qui m'a نحكي لكم كانوا يوجدوا باش يطلعوا les capacités de dépistage تاعهم. واليوم la petite Tunisie, elle peut dépister 10 000, analyser 10 000 échantillons. En Algérie, on peut analyser que 3 000 échantillons. واليوم برك باش داروا l'appel pour élargir le dispositif du dépistage au laboratoire privé. Donc, حنضيعوا الوقت، لازم نصيبوا لابوغاتوار، واللابوغاتوار بريفي لازم نخيروه، ومن بعد لازم نخدموا معاه، ومن بعد il faut le tester. لازم لنا minimum 1 semaine 10 jours باش يوجدوا لي لابوغاتوار بريفي. حنا 1 semaine 10 jours رانا في لو بيك، رانا لحقنا لو بيك. معناتها la vague va exploser. Maintenant, les contaminations vont exploser. On va se retrouver facilement au rythme où vont les choses avec 1500 voire 2000 cas contaminés et plus de 100 morts. حنا خلاص كلنا بوبي ضيعنا وقت. يا حكومة الجزائر يا الحكومة خدمتها يا جماعة انها دير دي استراتيجي، دير اون انتيسيباسيون. نعطيكم ان اكزومبل. حنا اليوم رانا تكلمنا عليها في الجيري بارت على مشكل كبير تاع وزارة الصحة. Et c'est pour ça que j'ai toujours dit il faut enlever la gestion de la crise de la pandémie du coronavirus au ministère de la Santé. قبل ما ندخلكم على البروبليم تاع لي برودوي فارماسيوتيك باسكو حنا نهضروا كاع لي ريسبيراتور ارتيفيسيال. Il y a d'autres produits, il y a d'autres équipements اللي نقدروا نخدموا بهم واللي l'Algérie normalement en 2016 كانت راح تشريهم ما شريتهمش على جال واحد لي بلوكاج ادمينستراتيف. نبقاو برك في الديبيستاج.
صارت في عين الدفنه، هذه اليوم برك في خميس مليانه، اون فامي جابوهم بالامبولونس، الليل كامل هما قاعدين في الامبولونس، قالوا لهم اصبروا انا نحوسوا لكم على ليكيد دو ديبيستاج ونديروا لكم ان ديبي، باسكو هذا في عين دفنه في وسط لا فامي هذو صابوا ان كا بوزيتيف، خلاو العائله ليله كامل وهما قاعدين في الامبولونس، قاعدين في الامبولونس ما على بالهمش واش يديروا، يا با كو دي ديبيستاج. عجيب، انت كيف هذيك سوسبي تخليهم بيناتهم، خلاوهم بيناتهم، معناتها اذا كان واحد فيهم بوزيتيف معناتها اللي ديجا كونتاميني يبقى كونتاميني توت لومبيلونس هذيك معاه وكلاهم يلعبوا به. امر غير معقول، امر غير معقول. هذا ما تقراش ميدسين باش تقول باللي دي بيرسون كونفيني ما تحطهمش دون اون سال في امبيلونس وحده، خرجهم حطهم دون اون سال كل واحد متر ويستنى لي جيست باريير، لي جيست باريير. Un mètre entre chacun d'entre nous. Un mètre entre chacun d'entre nous. نغسل يدي بالجل، كي نعطس منا، شحال عيينا حنا نعاودو فيها، حنا كمواطنين نعرفوهم. نورمالمون طبيب في خميس مليانه ما يخليش الناس مرميين دون اون امبولونس. زيد في تلمسان داروا ان سونتر دو كونفينمون بور لي كا سوسبي، مرضت واحد العجوزه حطوها ثما. السونتر هذا جاي في رمشي اكزاكتومون، غدوه ان شاء الله حنديرو لكم ان ارتيكل افيك تو لي ديتاي دو سكي سي باسي على تلمسان. في تلمسان يا ان غرو سكوندال. لا ديريكسيون دو سونتي دو لا بوبولاسيون في تلمسان دارت ان سونتر بور في رمشي بور accueillir les cas comme suspects ou la confirmés. واحد العجوزه مرضت et ça a été elle avait tous les symptômes du coronavirus. واش يديروا؟ ولهم يخلوها تما كونفينمون، راح دبرت معرفه، راحوا جابوها العجوزه هذه ودخلوها دون ان اوتر اوبيتال، باسكو هذيك لو زون دو كونفينمون ما لاقش بها الحال مسكينه، ما لاقش بها الحال، حبت تقعد في الشيراتون ولا حطوها في الرينيسونس ولا ما لا باليش، داوها من لو زون دو كونفينمون حطوها دون ان اوبيتال. المشكل انهم كي جابوها فيغ لوبيتال هذاك، الميدسان اللي يعرف العجوزه هذه كي جابها ما قالهمش بلي راهي مريضه بالكورونا فيروس ولا سي ان كا سوسبي، قال لهم هذه مريضه خلوها عندكم. غدوه من ذاك مساكن لي ميدسان دو سات اوبيتال كي ا كوتي دو تلمسان ايزون ابري كو المريضه هذيك لا تو لي سيمبتوم دو كورونا فيروس. عاشوا مخلوعين، قال لك هذو كيفاش كانت في الكونفينمون، نورمالمون ما تخرجش من الكونفينمون، ما تخرجش من الصوت اللي داروه في رمشي، على جال المعرفه راح خرجها واحد الطبيب وداها واحد السبيطار. وغدوه ان شاء الله راح نديرو لكم ان ارتيكل بور اكسبليكي تو لي سيركونستانس دو سات انسيدون كاتاستروفيك. Catastrophique. Et normalement, on a des médecins, la direction de la santé de Tlemcen, ou la direction de la santé de Mostaganem, ou la direction de santé de Ain Defla. Normalement, c'est des centres de formation médicale. Ils savent ce qu'il faut faire, ce qu'il ne faut pas faire. ما نتلاعبوش بحياة المواطنين، ما نتلاعبوش هكذا كبرك. يعني أمر راهو خطير جدا. ليش ما عاونا ندير نداء لوعي الجزائريين؟ ما تتكلوش على السلطات الصحية الجزائرية، ما تتكلوش على السلطات الجزائرية. السلطات الجزائرية تتعامل بالأمر باللامبالاة، بعدم بسوء التسيير، بعدم ما كاش وعي كبير. جراد يقول لك جراد يدير انستركسيون، وزير الاول يدير انستركسيون تعليمه يقول لك رفضوا صحاب الكورونا فيروس هادو اللي ما يحطوهم في الحباس. ميدي ما تخش في الراس، هذه هبال هذه. إذا دخل في الراس يتمرض كاع الجزائريين راهم في الحباس، ويزيد المرض يخرج من الحباس. عجيب، امر غريب. الجزائر هذه امر غريب. نكمل لكم، نقعدوا في وزاره الصحه. راكم شفتوا باللي لا ديليغاسيون تاع لي شينوا جاو لو 27 مارس هكذا. Officiellement, les Chinois, ils ont envoyé une délégation qui est venue le 27 mars dernier. صوروهم في l'aéroport d'Alger, le drapeau chinois, avec le drapeau algérien, où les Chinois ils ont ramené 500 000 masques, 50 000 masques d'un autre type de masque, presque 10 000 kits de dépistage, جابوا quelques respirateurs, وبعثتهم الشركة اللي كانت هادو يا جماعة باش تفهموا مليح. La délégation chinoise a été envoyée, n'a pas été envoyée par l'armée chinoise. Elle a été envoyée par une compagnie privée chinoise. C'est la société qui a réalisé la grande mosquée d'Alger. Le chantier est à 2 milliards de dollars. هذيك الشركة اللي دارت la grande mosquée d'Alger وهي اللي بنات le centre de convention تاع Club des Pins, le CIC, le centre international des conférences,
تاع كلوب دي بان. Et elle a construit pas mal de projets et de routes et de projets et de bâtiments. هي اللي خلصت وجابت هذو المعاونات الطبيه من الصين. هادو لي شينوا كيجاو ديريكتومون دوهم لوبيتال ميليتير تاع عين نعجه. يا خويا فهموني، انا مع الاول ما حبيتش نامن، طرحت السؤال سقسيت على المصادر، قال يا جماعه وراهم لي شينوا هادو على ما راحوش البليده، ياك صافي 48 heures du 27 on est le 29. Normalement ces médecins chinois ils doivent aller directement au niveau de centre de l'épidémie. هنا وين نورمالمون نسحقوهم الجزائريين في لوبيتال تاع بليده، لوبيتال تاع بوفاريك ولا فرونس فالون تاع بليده، وين كاين براتيكمون 300 كا وين راهم يموتوا الناس نديهم لبليده. انا ما فهمتش حاجه، علاش راحوا لوبيتال تاع عين نعجه؟ ما فهمناش. صافي يومين رانا نعيط ونسقسي في المصادر، واحد ما حب يعطينا المعلومه. لي شينوا ايزون ديسبارو، وراهم لي ميدسان شينوا هادو ما على بالناش. قال لك ندوهم لوبيتال ميليتير دو عين نعجه بور دي زيكزامان وكسيتيرا باش يروحوا لبليده. 2 jours après, علاش يروحوا لوبيتال ميليتير تاع عين نعجه؟ يروحوا لبليده. C'est une aide qui a été destinée pour le peuple algérien ou pour l'armée algérienne. لازم تفهموا مليح. C'est pas une aide qui a été envoyée par l'armée chinoise. Ah là, ils ont été envoyés pour aider l'Algérie, l'Algérie en tant que peuple. وحنا l'épidémie ما راهيش في عين نعجه. L'épidémie, le centre de l'épidémie راهو في بليده. ولي ماسك هادو وراهم، ولي كي دو ديبيستاج تاع لي شينوا وراهم، ولي ريسبيراتور هادو وراهم. قانونيا واش يقول وزاره الصحه في الديسبوزيتيف تاعها لو مينيستير دو لا سونتي dans son dispositif il a mis un dispositif qui fait que qui affirme que normalement tous les dons, tout le matériel sanitaire, tous les moyens de protection sont gérés directement par l'institut, par la pharmacie centrale des hôpitaux, par le PCH, la pharmacie centrale des hôpitaux. أنا عيط قال يا جماعة اسكو لي زيكيبمون تاع لي شينوا ما كانش اسكو الماتيريال اللي جابوه لي شينوا اسكو راه في لا بي سي اش في لا فارماسي سونترال دي زوبيتو اللي جايه في واد السمار في الجي. واحد ما حب يريبوندي، وراه الماتيريال ما على بالناش، شكون اللي داه ما على بالناش، شكون راح يوزعوه ما على بالناش، شكون راح يسيروا ما على بالناش. واش على بالكم راهم في عين نعجه. عين نعجه عند من؟ المستشفى العسكري، الحقنا المسقي. هذا راح تكون فضيحه، انا نقولها بكل صراحه. لو كان منا يوم ولا يومين هادو لي ميدسان شينوا ما يروحوش عند لي سيتويان الجيريان وما يدوش لي زيكيبمون اللي بعثتها من الصين والجزائريين، تولي فضيحه كبيره. وانا الاول Algérie part ne cesseront pas d'enquêter, de condamner tous les hauts responsables qui auraient tenté, qui auraient voulu ou qui auraient tenté de détourner les aides médicales chinoises. كلام واضح وصحيح، وراح نتبعوكم منا الاخره الى اخر يوم تاع الدين. ما تمسخوش بالجزائريين. جاتنا اون ايكيب دو سبيسياليست نبعثها للبليده، نبعثها لو سونت دو ليبيديمي، نبعثها باش تسلك الجزائريين والجزائريات. لارمي على سون بودجي، على سي مويان، على كا سو ديبوي. D'ailleurs le fait وراه laboratoire d'analyse de l'armée. Pourquoi en Tunisie ils ont un laboratoire d'analyse militaire des échantillons suspects du coronavirus? Pourquoi au Maroc ils ont aussi un laboratoire militaire d'analyse des échantillons des cas suspects du coronavirus? Ou alors en Algérie, on n'a pas, un laboratoire d'analyse militaire des échantillons suspects du cas du coronavirus, يقدر به يعاون بين l'Institut Pasteur. Puisque l'Institut Pasteur وحده ما لحقش. Pourquoi? Pourquoi? عايزين يواجبونا يا سيدي، يواجبونا. وين راهم لي مويان دارمي؟ وين راهم لي مويان دو سونتي ميليتير؟ وين راهم لا موبيليزاسيون؟ ولا لارمي هذه تبان غير باش تكسر الحراك وتحط الناس في الحباس. هذا امر غير مقبول وجريمه في حق الصحه العموميه. هذا باش نفهموا مليح. وهنا ندافعوا هذو لي ليسون دو باتريوتيزم. Vous les gardez pour vous. L'homme qui aime son patrie, l'homme celui qui aime sa patrie, celui qui aime son pays, il se sacrifie. انا نعرف انتم رجال ومؤسسه عسكريه صح تحبوا البلاد في قلبكم، ديروا ليطا دو جون سانيتير. كاع الشعوب كاع الجيوش راهم واقفين مع شعبهم، كاع الجيوش. المروك خرجوا لارمي، لا تونيزي l'armée se mobilise. Partout, dans tous les pays du monde, l'armée mobilise ses moyens pour secourir la population. Les moyens de protection, les laboratoires d'analyse, la sensibilisation, la communication. والله l'armée تاعنا ما شفناهاش. لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. من بعد كي دير لهم دي كريتيك، كي تقول الحقيقة يقول لك لا انت ماشي وطني.
ماشي وطني. اوه كيفاش انا ماشي وطني؟ على الوطنيه برك لازم نقول واش تعرف انت ولا؟ انا فهموني depuis le 27 jusqu'à aujourd'hui, jusqu'à maintenant. 2 jours sont passés. Où sont passés les médecins chinois? Pourquoi les médecins chinois ne sont pas partis de ma blida? علاش دوما تجرد راه رايح؟ ماذا بينا لي ميدسان دو بليده يا حمام ديكم كي تلاقاو مع الوزير الاول سقسوه ما تخافوش ما تخافوش الموت وحده الموت وحده. سق يا خويا الوزير الاول وين راهم لي شينوا هادو؟ وراهم لي ميدسان وراهم لي ماسك وراهم اكسيتيرا. سي فري كوجوردي نو افون فيو لحقتنا معلومات في لوبيتال دو فابور. نعطيكم معلومات مهمه. لوبيتال دو فابور دو بليده لو بي اش دو بليده كل يوم il traite 150 cas. Chaque jour, 150 cas. 150 cas qui sont tous suspects et qui, faute de moyens de dépistage, on ne sait pas comment est-ce qu'on peut les déclarer officiellement ou là. Dans les 150 cas, 10 cas pratiquement, réanimation. Maintenant, ils avaient des crises respiratoires. Ça veut dire que c'est des cas concrets de coronavirus chaque jour. Un hôpital, 150 cas chaque jour. Est-ce que c'est l'hôpital de Fabor, تاع بليده اللي يسحق معاونا تاع الصينيين ولا لوبيتال ميليتير دو عين نعجه اللي ما نباناش وين راح؟ ما نباناش وين تاع عين نعجه واش راهو يدير؟ شكون راهو يخدم ثما؟ فضيحه من العيار الثقيل وحنا مش راح نسكتوا عليها. جيجنا والوطن والجزائر الجزائر تاعنا، ولكن ما نستعملوش لا ديتريس تاع الناس باش نخبوا هذه المعاونات الصحيه. اي سي اناكسبتابل. اي نو كيستيون سون ليجيتيم. وين راهم لي شينوا؟ فهمونا وين راهم؟ سي اوسي سامبل كو سا. Pour conclure cette émission يا جماعة ماذا بيا أنا نختم برك نقول بلي وزارة الصحة ما عندهاش وعي. Il faut absolument la libérer et se débarrasser de ce ministère de la gestion de la crise. C'est la bureaucratie du ministère de la Santé qui empêche les Algériens de lutter contre la propagation du coronavirus. Exemple, العالم في الجزائر قاعد يدبروا لنا des respirateurs artificiels. Les respirateurs artificiels, c'est des machines qui tournent la réanimation. Tu ne peux plus respirer et brancher le respirateur artificiel. Ça s'appelle de la ventilation, ça s'appelle dans la médecine, dans le jargon médical, la ventilation mécanique. La ventilation mécanique, grâce avec du respirateur artificiel, tu mets l'oxygène parce qu'avec une crise respiratoire, les poumons, dans la santé, dans les équipements médicaux, il n'y a pas que les respirateurs artificiels. Qu'est-ce qu'on appelle les ECMO? Les ECMO, c'est des équipements. Les traitements biomécaniques pour lutter contre les problèmes respiratoires, lorsqu'ils ont la chirurgie cardiaque, les problèmes cardiaques, lorsqu'ils ont des pneumopathies, ils ont des problèmes pour les poumons. Il y a des équipements médicaux, il y a des ECMO. Les ECMO, c'est des systèmes de respiration. اللي يعاونوا المريض انه يحسن la respiration تاعو pour le maintenir en vie. وهذو les ECMO sont utilisés dans beaucoup de pays à travers le monde, même la Chine, les pays européens, pour lutter contre les cas, les symptômes les plus graves du coronavirus. حنا درنا وثيقه تاع وزاره الصحه الجزائريه في الاستراتيجي تاعها، الوثيقه تاع 12 باج تاع اللي فيها 12 صفحه que vous pouvez trouver في السيت تاعنا في الجيري بارت parce qu'on a révélé tout le document là obtenu en exclusivité on a révélé. يقول لك باللي المينيستر دو سونتي يقول لك اذا ما كفاكمش اذا ما صبتوش لي ريسبيراتور ارتيفيسيال اخدموا هادو لي زيكمو. وهادو لي زيكمو sont beaucoup moins chers et beaucoup plus disponibles que les respirateurs artificiels. Il faut savoir qu'un respirateur artificiel il sera minimum من 75 مليون ل 80 مليون يلحق حتى 500 مليون على حسب الكاباسيتي لا مارك اكسيتيرا لي بيس دو ريشانج اكسيتيرا. ما عليناش. اسمعوني مليح، هذا الايكمو واش فيهم؟ فيهم اون بومب، فيهم ان اوكسيجيناتور، فيهم ان ايشانجور تيرميك، فيهم دي كانيول ولا دي سيركوي يعيطوا لهم دي سيركوي بيري هيباريني. سي دي ماتيريال كي كومبوز هذا لو سيستيم، سي دي كونسومابل، هذو يعيطوا لهم دي كونسومابل، مش حاجه غاليين ولا ما فيهمش تكنولوجيا كبيره ولا يخدموا بهم باش يعاونوا لو باسيون. Il doit être placé sous assistance pour l'aider à respirer, améliorer sa respiration et pour qu'il puisse pas il ne va pas mourir face à une crise respiratoire. هادو لي زيكمو نورمالمون حنا في الجزائر عندنا واحد دي زوبيتو في سطيف، في عين نعجه، عندنا واحد لا كلينيك جايه في وهران، لوبيتال ماشي سي اش ليتابليسمون اوسبيتالي يونيفرسيتير تاع وهران، السي اش تاع سطيف
l'hôpital militaire تاع النعجة وعندنا واحد لا كلينيك يعيطوا لا كلينيك ميديكو شيروجيكال انفونتيل دو بوسماعيل. الاولاد تيباسا هادو هما اللي يشروا اللي يخدموا بالماتيريال هادو بالسيستم هادو بلي زيكيبمون تاع الاكمو parce qu'ils traitent souvent des gens qui sont dans des crises respiratoires ou là ils ont des problèmes cardiaques ou là ils ont des opérations cardiaques ou là ils ont des problèmes de pneumopathie يعاونوهم pour يعني survivre à leur crise respiratoire. Malheureusement على جال وزارة الصحة الجزائرية هادو اللي يعيطوهم لي كونسول اكمو نورمالمون كاين دي اوبيراتور الجيريان كان راح يشروهم ويدخلوهم الجزائر دوبي 2016 من 2016 وكاين دي زوبيراتور ما قدروش يدخلوهم السوق الجزائريه باش يمدوهم ويبيعوهم للمستشفيات الجزائريه. علاش؟ باسكو وزاره الصحه حنا عندنا وزاره الصحه عندنا واحد لاجونس حنكتبوا لكم عليها ولا نديروا عليها اون انكيت ça s'appelle l'agence nationale des produits pharmaceutiques. هذه l'agence nationale des produits pharmaceutiques هي اللي لازم تعطي لك لي زوتوريزاسيون pour que tu puisses enregistrer le médicament اللي دخلوا الجزائر عندها من بعد تقدر تبيعه للجزائريين ولا المستشفيات الجزائريه. هذه لا مدام c'est une dame d'ailleurs qui dirige l'agence nationale des produits pharmaceutiques la ANPP مسكينه ما تعرفش ما سوء تسيير كبير فافوريتيزم تشيبات يمدوا لي زوتوريزاسيون غير لي زامبورتاتور والشركات اللي يحبوا يخدموا معاهم اللي يمدوا لهم بقشيش ولا تشيبات تحت الطابله. Ce qui fait que beaucoup d'opérateurs pharmaceutiques ما جابوش les autorisations nécessaires pour enregistrer les médicaments, les traitements هادو les consommables médicaux les introduire en Algérie depuis 2016. وفي كيف جاز 2016 2017 حتى 2019 باش ندير لهم quelques autorisations. من بعد هذاك الماتيريال كي دوفي اشتي باسكو لو بريفي الجيريان لازم يجيب لوطوريزاسيون الصحه باش يروح يشري الماتيريال سانيتير ولا الماتيريال ميديكال ويدخلو. ما يقدرش يشري الماتيريال ميديكال بدراهمو ومازال ما عندوش زوتوريزاسيون. من بعد وين يحطوا هذا الماتيريال؟ يبيعوا حناكو يبيع في حناكو ما كاش 2019 باش ندير لهم لي زوتوريزاسيون. هذا لو سيتي ترو طار. لي فورنيسور ايترونجي باعوا les marchandises, le consommable médical pour les consoles ECMO à d'autres fournisseurs, à d'autres pays, d'autres clients. 2020, d'autres opérateurs pharmaceutiques, ils ont demandé les autorisations. Au niveau de l'Agence nationale des produits pharmaceutiques et au niveau de la Direction générale de la pharmacie du ministère de la Santé. Aucune autorisation. Ce qui fait que Lyon, Tunis, Chine, les systèmes d'aller ECMO, les hôpitaux tunisiens, pour les cas de coronavirus, le Maroc, il a fait ses provisions, les consoles ECMO. France, en 2007, en 2009, ça fait tellement ils avaient plus de 100 ECMO, plus de 100 systèmes ECMO, plus de 100 consoles. حنا في الجزائر ما لبناش ما كاش حابسه. كاين واحد امبريفي مسكين بلوكاو له ميم لا مارشونديز تاعو في البورت تاع وهران وراح لا مارشونديز ولات امبوسيبل كي تي انيتيليزابل. هاوليك le visage sérieux et réel du ministère de la Santé algérien. C'est ça le véritable visage du ministère de la Santé. De l'incompétence, de la bureaucratie, de la corruption, du favoritisme. À la Tchénélie, on a perdu beaucoup de temps. Char, on l'a perdu. C'est ce qui explique que la propagation du coronavirus est en train de se développer en Algérie et de prendre des proportions gravissimes et alarmantes. يا جماعة لازم نديروا l'état d'urgence sanitaire ونحوا الأزمة هذه ما تسيرهاش وزارة الصحة هي وزارة لا كفاءات وزارة التشيبات وزارة الخماج وزارة الرشوات. Mais c'est pas des gens pareils qui peuvent gérer une crise pareille sanitaire de grande envergure. Il faut absolument que nous entamons des solutions d'urgence et de rechange pour s'émanciper de l'emprise de ce ministère de la Santé et pour créer une sorte d'organisme national dédié à la gestion de cette crise et qui ne dépend pas du ministère de la Santé. هذه الأولى نختم l'émission هذه en conclusion. يا جماعة inspirez-vous des villages de la Kabylie, inspirez-vous de leur bonne organisation, inspirez-vous de leur culture citoyenne et de leur esprit du civisme. Organisez-vous نتوما وحدكم خذوا المصير تاعكم بيدكم. N'écoutez pas, n'attendez pas les autorités algériennes et le gouvernement algérien. Faites le confinement, organisez-vous, faites de l'autoconfinement et organisez-vous entre vous en communauté ancestrale comme notre culture me le dicte. C'est un retour aux sources. Je vous remercie énormément يا جماعة.
J'espère qu'on a répondu à beaucoup de vos questions. قبل ما ننسى ملاحظة مهمة ملاحظة مليحة une bonne information. Il y a un jeune Algérien, quand on fait confiance aux Algériens, ils peuvent créer, ils peuvent innover. Il y a un jeune Algérien qui s'appelle Amirouche. Il a créé un système qui s'appelle Tabib. C'est une application. Cette application Tabib, ya jama'a, c'est une application qui permet de faire des... C'est comme à la base, on a fait France, l'application s'appelle Doctolib. Doctolib, elle permet aux Français de prendre rendez-vous avec un médecin en utilisant cette plateforme. Ou grâce à Doctolib, tu n'as pas besoin d'appeler un médecin. Tu prends, tu choisis ton médecin, qui a un calendrier, avec les horaires, les journées, tu choisis un horaire ou une journée. وعندك rendez-vous تاعك اللي ريزيرفي par mail خلاص par le système par l'application هذيك وتروح عند طبيب ديريكتومون وتجوز لا كونسلطاسيون تاعك. في دكتوريب هذه ثاني يخدموا بها pour faire ce qu'on appelle les téléconsultations ولا les consultations par visioconférence. يعني على جال الكورونا c'est un risque. Tu vas pas te déplacer, تروح حتى السبيطار ولا tu vas te contaminer ولا انت راك مريض. Tu vas toucher des gens la خوف pour éliminer pour respecter le confinement. Éliminer le maximum de risques de contamination. عندهم l'application qui est la consultation ça s'appelle la téléconsultation n'est pas l'internet دير لا فيديو تبي يشوفك تسقسيه يسقسيك يقول لك واش عندك سيتيرا ويدير لك يقول لك اسكو تي ان كا سوسبي يبعثك للسبيطار ما يبعثكش للسبيطار ولا يعطيك ان تريتمون يعني il peut t'analyser il peut t'identifier te dépister à distance. هذا الاخ عميروش له الصحه c'est un ingénieur en informatique دير l'application اسمها طبيب. طبيب هذه c'est une application qui est disponible في Play Store en Algérie واللي تقدر تخدموا بها les médecins يقدروا يخدموا بها. Le médecin peut avoir un compte où l'utilisateur il peut l'utiliser pour prendre rendez-vous avec un médecin ou يدير بها une téléconsulting. Ça s'appelle طبيب. Elle est disponible sur le Play Store وغدوه ان شاء الله نديروا لكم ان شاء الله d'autres détails. On va faire tout un article في Algérie Park ونشوفوا مع خونا عميروش نحيوه بارك الله فيه. Voilà l'exemple de jeunes qui travaillent, qui peuvent innover, etc. Les médecins à l'hôpital, le service de médecine interne de l'hôpital du CHU de Tizi Ouzou, les dénotifs un numéro de téléphone, ils sont joignables par Viber et WhatsApp, où ils disent des téléconsultings, les NAS, les ont des cas graves ou la malade, mais ils savent où l'hôpital pour être contaminé, pour éviter le maximum de déplacement. L'hôpital de Tizi Ouzou, ils font le téléconsulting. Madame ya jama'a, حنايا لو كان كاع يديروهم كاع الناس كاع les autres hôpitaux يديروا كيما l'hôpital تاع تيزي وزو et pourquoi pas ne pas utiliser l'application Tabib تاع خونا عميروش pour la généraliser et pour développer les consultations par visioconférence. الحلول كاينه il suffit juste d'avoir de la volonté et des idées. Les jeunes Algériens عندهم la volonté عندهم les idées. لازم الحكومه الجزائريه بتهديها مولا يعني تحط العقل في رايها وتبدا تخدم شويه. Je vous souhaite une agréable nuit. J'espère qu'on a répondu à toutes vos questions. On a essayé de vous donner le maximum de détails. Et je vous donne rendez-vous, Inch'Allah, pour les autres lives. Inch'Allah.